Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 30 tarík Disembor 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision foila hissár hóboror surki ókkol. Bormaye Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híinor ICJ t moddima soledde híinore fosímor decé sáñt nodedde hían taajjub hoiyé Mahere. Bormar hókumote Ruáingga ókkolor insáni hók lattát maçi gorát roiyé dé híinor uore murhai eteraz zahér gorí rezolucon fas goijjé UN General Assembly ye. Uttor Arkanor Mog militarir loráir mazé lattát nicána Ruáingga ókkol. Hóboror kúlasa. Bormar militari idara de NLD r hókumote Arkanottú Ruáingga koum hótom gorí félaibar plan loi 2016 adde 17t Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí Uttor Arkanore zali di sái gorí félai 25,000ttún aró bicí Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí 18,000ttún aró bicí Ruáinggar maiyafuaindóre Bormar militari ókkole zákkuwa burai gorí 8 lakottún aró bicí Ruáingga ókkolore nizor foidaici woton Arkanot tákito nodi foriyar decót sáhara loibar mojbur gorí félaiyé dé Bormar militari ókkolor zalemi hórkot híinore tahakik goríbolla dec bideci taakot di UN Human Rights Council ottú banai diíl dé UN Fact Finding Mission e Bormar militarir hórkot híinore 2 bosór fán tahakik gorí ahéri riport niyolail dé híbat hoil dé Bormar uorottokkar militari ókkolor ordar loi fulis militari loi uddúa oinno átiyar wala fous ókkole Arkanottú Ruáingga koum hótom gorí félaibar niyot loi sai siti Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé hían lot faiyé buli Fact Finding Mission or riportot hoiyé. Bormar militari ókkole Ruáingga ókkolore ódor baáre insáni hók maçi goijjé dé híinore tahakik goríbolla duniyaye taakot di banai diíl dé Fact Finding Mission e riport niyolaiyé dé híba honíkkar uzu nothani hákikotore muúntu raikké dé híanolla duniyaye Fact Finding Mission or riport híbare sóiyi riport hoi estemal gorér. Duniyaye taakot di banai diyé dé UN Fact Finding Mission ore Bormar NLD r hókumot adde militari ókkole Arkanot zai tahakik goríbolla ejazot nodileyó militari ókkolor jenosaidor cikar boni Arkanottú niyoli zagói foijjé dé Ruáingga ókkolor mouzu bani loi Fact Finding Mission or riport niyolaiyé dé híbat Bormar militari ókkole sai siti Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé hían lot faiyé hoi Bormar militari cif jenosaid goréya Min Aung Hlaing loi uddúa oinno háñtzon uorottokkar militari ókkolore jenosaid adde loráir jurumor hélaf bisar goríbolla mocora diíl. Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé hoi duniyaye taakot di banai diyé dé tonzime elan gorí baade yó jenosaidor hélaf karwai goríbolla fosímor dec hás gorí Amerikaye ehóno honó ekkán mojbut hañi baráiye dé nái. Ekkán decór hókumote hé decór homabadi koum uggúa fúrai félaibolla karwai goijjé dé hín zani baade yó duniyaye honó mojbut hañi nobarádde thaimot Ruáingga ókkolor fúañti tíyai Afrika mullukor Gambiyar hókumote OIC r sáñt loi Bormar hélaf ICJ t jenosaidor moddima kúli gelde 10 taríkottú 12 tarík fán moddimar foóila fúnani soillíl. Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore Arkanottú hótom gorí félaibar niyot loi jenosaid goijjé dé hían duniyaye buzí fari baade yó Gambiyar hókumote ICJ t jenosaidor moddima goijjé dé híanot Kenedar hókumote adde Nedarlenor hókumote kúla mela sáñt dedde héndilla oinno fosímor dec ókkole kúla mela sáñt nodedde hían dhoóñr taajjub hotá buli Bangladecór Dhaka Universityr profesor ekzone hoiyé. Hámica nainsafir hotá hoi hísaf tuade fosimor dec ókkolottu ehón kiyóye hoi sual tuler. Zodi taráiyo ICJ t mamala soledde híyanot Kenada de Nedarlenor dhoilla sáñt dito buli mamala aró bicí age zaito buli Bangladecor Foreign Ministryr senior zimmadar ekzone hoiyé. ICJ t moddima soledde híyan ekkán kanuni mamala óileyo zodi fosimor dec ókkolor sáñt daháito buli añára beggúlun kúci óitam, ar ehón tará sáñt nodahái badeyo muúntu ki óiyaye híyan saibar entezarot buli Bangladecor furan Foreign Secretary Touhid Hosene hoiyé. Fosimor dec ókkole hámica hísaf kitab loibar hotá hoóde hémozin taráttu ICJ t Gambiyar hókumotore hámaka sáñt doon accíl, lekin kiyólla sáñt nodedde híyan buzíte mockil ór buli Dhaka Universityr bidec taallukator Professor Doktor Imtiyaz Ahmede hoiyé. ICJ t soledde mamala híyan kanuni mamala de híyanolla fosimor dec ókkole sáñt douk nodouk híyan dhoóñr hotá noó buli Bangladecor furan Foreign Secretary ar Bangladecottu Amerikar Ambassador accíl de Humayun Kabire hoiyé. Bormar military ókkole Arkanor otóni koum Rohingya ókkolore genocide gora loiyó dua oinno homabadi koum ókkolore ódor baáre insani hók maçi gora, bebuniyad elzam lagai manúic gereftari gora, mara dóra loi zulum gora, maiyafuaindóre burai gora de dóri loi zai tahakikor nam di manúic mari féladde héndilla ottisari ókkol Bormar hókumote lattát gorát roiyé de híinore murhai eteraz gorí gelde 27 tarík cukkurbar din UN General Assembly ye resolution uggúa fas goijjé. UN General Assembly t 193 gán dec asé de héçe bútottu 134 gán dece Bormaye insani hók maçi gorédde híinor uore murhai eteraz zahér gorí bút diyé. 28 gán dece ger háziri goijjé de adde ar nouwán dece Bormar hókumote insani hók maçi gorát asé de híinore sáñt di taráiyo insani hók maçi goróiya de híyanor foriso diyé. Bormar military adde NLD r hókumote fura decót insani hók maçi gorát roiyé de híinore sáñt di bút diyé de nouwán decór bútore Yurop adde Raciyar bordarot asé de Belarus, Cambodia, China, Laos, Philippine, Russia, Vietnam adde Zimbabwe asé. UN General Assembly t resolution ókkol fas goré de híin kanun motafeke dóijja bainda noóileyo resolution híine decór siyasi adde ham horosor uore dhoóñr asór féla. UN General Assembly Bormar hélaf resolution fas goijjé de híba hámica dhoilla ebaroto UN ot asé de Bormar ambassador e resolution híbare inkar gorí ulda resolution híbaye agat anibo buli hoi eteraz goijjé. UN General Assembly dec ókkol asé de héçe bútottu bec hissá dec ókkole Bormat insani hók maçi ódde híin hótom goríbolla bút di resolution fas goijjé de híbare Organization of Islamic Cooperation, OIC ye estekbal goijjé buli OIC r torfóttu hoiyé. Héndilla Bormar military genocide or cíkar boni mojburi Bangladecót sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkoleyo resolution ore estekbal gorór buli kemottu hoiyé. Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolore Arkanottu fúrai félai Arkanore Ruáingga sára goríbar Bormar military idara adde NLD r hókumote plan gorí aiyédde hé motafeke Ruáingga ókkolore genocide gorí Uttor Arkanor becbák Ruáingga abadi ókkolore decóttu bolazuri niyolai di Bangladecót refugee zindigi gorá badde híin bade yó Uttor Arkanot túramúra Ruáingga ókkol asé de hítarare hókumotor military ókkole nicánat tole raikké de híinor fúañti fúañti Mok átiyar dóijje de dhái ókkole yó taráre nicána banar buli hoiyé. Arkanor alok alok town ókkolot Bormar morkozi military adde Mok átiyar dóijje de dhái er mazé larái soledde híbat Busidongor nisor hissá adde Rasidong elakat túramúra Ruáinggar fara asé de híinor dháke dhuke yó larái soledde híyanolla cítkale foijjonto Ruáingga ókkol farat táki no fari bar kúle odor bare duk fa foror buli Busidongottú hoiyé. Busidongor nisor hissát asé dé Tera Brongor Cáker farare kaba loi murar héçaottú Mog átiyar dóijje dé dhaáiye military re nicána banai guli ókkol mare dé híanolla military ókkol Ruháingar farat zai Ruháinga ókkolore Mog átiyar dóijje dé dhaái ókkol farat aiccé dé óile taráre dahái dibolla dók ókkol lagar buli Busidongottú hoiyé. Mog átiyar dóijje dé dhaáiye raitta murar bútottu Cáker farare kaba loi military ókkolore nicána bana dé híanolla military ókkole farar zimmadar ókkolore dhahái Mog átiyar dóijje dé dhaáiye aiyé dé óile military re hóbor hoibolla order diyé. Zodi hóbor no hoó dé óile fura fara furai di félaibo buli hoi dók lagaiyé buli Busidongottú Arvisionot hoiyé. Mog átiyar dóijje dé dhaáiye adde Bormar military mazé larái soledde híbat honó baza nái dé Ruháinga ókkolore ek dhákottú military re dók laga ar ek dhákottú military re hóbor zana hoi e torfóttu dók ókkol lagai dunú dhaáiye elakar Ruháinga ókkolore nicána banaiyé buli Busidongottú hoiyé. Arkanot laráit Mog átiyar dóijje dé dhaáiye dóri raikké dé manúic hínor zanor héfazot di no faribó buli ettú hoiyé dé hínor hóbor loiyóttu oinno hóbor ókkol asé Arvision dusara hissát.